Nɛrɛ malä kɛ nhiam. Ɛ tëëkɛ video mi bä nyuak yɛ kɛɛl, video nɛn kɔn nhial gua̱a̱th ɛmɛ. Elder ti nɛn yɛn kɛ tɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn paramount chief. Nɔ tëëkɛ mi ci kɛn condemn ta̱yɛ dan ɛ ca ɣɔk ca kɛ page. Kɛ jɛ kä Laŋkɛn gua̱a̱th ɛ ci dee ni SSPDF ci kɛn, dee ni SPLA-IO ci kɛn kä mak. And then gua̱a̱th ɛmɔ cu tekɛ ni ti tin wɛn ɛmɔ cu kɛ jiɛɛn cu kɛn ɣɔk cu kɛn kɔ page. Kɛn ɛ tɔni ca kɛ la ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ di̱t. Ni canɛ jɛ liŋ mi daan lɛ rɔɔdɛ kɔn ko̱rɛ ci thuɔɔk ci ko̱r kɛ wa ɣɔk wa kä page. Mi dee na wä jiɛn ɔ ba la wä page ni ɣɔk ca guic ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ canɛ ruac jɛ lat kɛn gua̱th mi canɛ jɛ liŋ kɛɛl ba la kundɛ wee. Mi kɔn wä kä mi daan dee kɔn kul guic kiɛ dee kɔn lat ɛn liŋ ni jɛ kɛɛl kä mi daan ca lat gua̱th mi. Ruac ni thi̱n. Ɛn cäŋ wal nɛn. Kɔn kua̱r diaal kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr guäth wɛ paramount chief Thɔw Dɛŋ Gun. Kɔn ka kɔ mɛn nyuur kɛ yom ciek yom wal nɛn. Ni mëë kuɛ tuɔɔk in duŋ dhɔran. Kɛn ɛ mi nyuur kɛ guic nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ kam kumdan. A kam a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Kɛ cäŋ ɛ wal nɛmɛ. Gun ɛ ɣöö bi nɛy ku lar yɛ. Ciek min ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɛn ɛ mi nyuur bak rɔ cɔl. Ɛ tɛm bi nɛy lar yɛ. Kɔn ɛ thiec kä kɔ. Thiec nɛy ni Gabal. Min ca tuɔɔk kɛn. Kɛn rɔ mi lat. Min ca tuɔɔk kɛn kɛn rɔɔd mi lat. Ɛ ɣöö inɛ min ca lɛl ca kumɛ ca ba̱ny piny kä kɔn kɛ kɔn Lɔw. Mi cieŋ kɔn in tämɛ kɛ kɔn Lɔw ti ca pi̱w dhɔriɛn. Tämɛ canɛ dhɔran kulɛ bi jath dhɔr kuur. Ɛnɔ kɔn mi nyuunɛ kɔn gat wec kiɛɛr. A kɔn ni yiëëni kum in da̱ŋ rɛw a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Min kunɛ yɛ ko̱rɛk kä bia liŋ yɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö dhɔran Lɔw. Ɛ tämɛ cɔal yɛ yiëëth na thi̱n la ja̱ŋ. Thilɛ Lɔw ja̱ŋ mi ti thi̱n. Thilɛ Lɔw ja̱ŋ yäŋ ɛ kɛl gat jäŋ ɛ bi di yɛn ɛ ji̱. Mɛ la yɛn ɛ wäär rɛydiɛn ta̱ pa̱ny yɛ Lɔw kɔ di diaal kɔn te rɛydiɛn. Ni kä yɛn ca pɛk kɔn ɛ la jiök ɛ yɛ bia göör rɔ̱dun mäc. Cia wur jäŋ mi a gär kä nhial cia mɛ nɛn. Kä kɔ mi nöp kä nɛy. Ɣöö jiök nɛy ni yɛ ɣöö nɛnɛ cuan rɔ̱dan mi näk kɛ baŋ. Ɛ ɣöö yɛn min go̱o̱nɛ bi nɛy la̱r yɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ nɛmɛ. Yɛn ciɛ nyar kuay. Ci gua̱a̱rdun ku cop. Kɛ cɛ ku jɔɔc ɣöö cia ku cuɔ̱ɔ̱p bɛ pɛy yɛn kɛ män ɣɔk. Ci gua̱a̱rdun ku cop. Ɛ ɣän ni ruac mi ciek kɛ nɔmɔ kɔn bä ci nɛy bi wä lɔ̱ŋ. Lär nɛy ni jɛ yɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛn nɔ cia go̱o̱r banɛ lɛl ɔ cakɔ ku pay ŋa̱c. Cakɔ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ yɛn tɛɛkɛ bi lot yɛnɛ. Cakɔ yɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Mɔ cia go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ wä thi̱n ɔ banɛ coɔth. Ɛ jɛn in dee lar ɣän ciötdä cɔal ɛ Duɔ̱k Bɛli. Duɔ̱k Bɛli Tut Jiääk. Mi käm ni kun tuɔɔk payam mi dee ku la̱r ji̱ ji̱n gat ga̱a̱cni yi̱k. Ala nɛmɛ. Cɛ gɔaa ɣöö bi ruac kä media, ruac bi ciek ruac ɛ dan cɛ gɔaa. Ɛn täämɛ mi cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci wä cu community dan cu path. Ɛ ɣöö mi ci raan ɛ ɣöö jiääk ɣöö nɛnɛ tɛk ɣöö bɛ lɛl bɛ ruac a thop ta̱a̱ ɣöö nɛnɛ ɛ cap. Ciɛ ɣän mɛ ruac ɛn täämɛ pa̱ny ɛ ɣän cap. Ciɛ jɛn ɛ ɣän ɛ jɛn dee la̱r ji̱ ruac mi ciek kɛ nɔ mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ la̱t. Ɛ ci nhɔn i̱ ɣöö bi support ni ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣän cä ja̱a̱ŋ bi support bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ciɛ bo̱o̱r ni ba̱ny piny. Jɛn gua̱a̱th dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Ba tämɛ ruac la nɛy kɔn diaal ɛ ruac kɛl. Ɛ ruac ɛ la nɛy yɛ. Thiec yɛ ciënda diaal tin ci biɛt. Kä yɛn Gabal bä in cië läŋ. Mi ca lät kä yɛ cië nyar kuay ɔ. Ca kɔ liŋ. Kä thiec yɛ muk diaal in kɔn tin te rɛy muɔr. Bi thiec bä wä kä yɛ. Kä mä yɛn ci käny bä. Mi la nɛy ɛmɛ liɛŋɛ jɛ. Dee thiec ku la nɛ ti mi yɛn ciɛ jaak. Kɛ kɔm mor diaal in la Lɔw kɔn Lɔw mä ci käny. Mɛ dan ciɛ nyar kuay ciɛ ram mi ci wä duum a kal kɛn a näk. La näk kɛnɛ. Ɛ tämɛ mi yɛ te bi dämɔ ca ɣä pɛy ma wä ku ciɛ nyar kuay yɔ. Ca ɣä pɛy ma wä kiɛ läŋ kɛn ɔ. Ɛ tämɛ thiec kɛ mi ca luɔ̱c ni mɛ la nak kɔn dup thi̱n gaarɛ. Mɛ la nak kɔn dup ma kal mi jɛn ca luɔ̱c thi̱n kɛn ɔ. Thiec ciɛ nyar kuay. Cuarɛ bi biɛt mi te kä wa̱a̱t kä kɛ mɔ ciɛ kumɛ. Käny ni ca rɔ duɔ̱ɔ̱r ti gat kɛ naath kɛn. Cuarɛ bi cɔl kumɛ. Mi la yɛn a jäl a wa̱a̱t ɛ tämɛ te di bap jiäŋ mi cia mi nɛn rɛydɛ. Tɛ ja̱ŋ mi a kär kä nhial mi cia mi nɛn. Ti yɛn kuäär mur cia rɔ dol tɔ. Min bä lar yɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ la yɛn ɛ wä thi̱n ɔ ɛ ruac yɛn thi̱n ɔ thilɛ jak miath thi̱n. Ci nyar kuay ɛ ci gua̱a̱thdiɛn ɛ ya lar ɛ Ŋundɛŋ cɛ cuɔp. Ɛ tämɛ mi ca kumɛ mɛ buɔ̱m kɛnɛ mi ca bany piny ɛ ji̱ wä ɣɔw. Tämɛ ji̱ Gargani yi̱k min bä la̱r ji̱ cu rɔɔdu mbathin. Mi cɛ ran ci nyar kuay kä thilɛ di̱i̱t mi ya mi liŋ kä Ŋundɛŋ ci yi̱k a ci ca mat ci nyar kuay. Mi bä la̱r ji̱ käm rɔ cuɔ̱ŋ kɔriɛn. Kä mi ti guɔ̱mɛ nan mi wi̱i̱ thi̱n mi ci kuec kɛ wä bi luny köpɛ. Kä wi̱i̱ thi̱n. Thiecdä ji̱n thiec bi thiec yɛ. Yɛn rɔw diaal mɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛm ti liɛŋɛ min bakɔ lat. Thiec mɔ bɛ wä kä yɛ. Wä tɛ yɛ lat i̱ ci nyar kuay dup. Tɛ la nak na kä kui̱ yɛ kɛn. Gat kɛ kɛn diaal luɔc thi̱n. Yɛn diaal liɛŋɛ jɛ. Yɛn di̱t yɛn jak diaal. Liɛŋɛ min latdä. Mi lat nɛ yɛ. Kɔŋ kuäär köpi diaal ti wi̱i̱ kiɛɛr. Thiec wun i̱ yɛ. Ca kumɛ bany piny. Ɛ kac ni ya rol dämɛ pɛy kɛ ɣɔk. Dee thiecda dee wä kä yɛ nɔ. Tämɛ. Gat mi ci duundiɛn mi cɛ ka̱ny kä ɣɔ̱kiɛn läŋ rɔ kɛ luɔc kɛ jɔw kɛ luɔc kɛ ji̱kiɛn. Mi cɛ ka̱ny ɣɔ̱kiɛn läŋ kɛ luɔc kɛ ji̱kiɛn. Ɛ la̱t kɛ ni mi lät kɛn ɛmɔ kä wa̱a̱t. Bakɛ cu nɛn kä ɣöö mi lät kɛn ɛmɔ mi wa ciɛ läŋ luɔc ɣɔ̱kiɛn. Banɛ cu ŋa̱c mi lät kɛn ɛmɔ. Banɛ gua̱c yiëth kɛn thi̱n banɛ cu guiy. Ɛ jɛn ta̱a̱ nanɛ bä nyɔk kɛ mi la̱r yɛ. Mɛn yɛn ciɛ nyar kuay. Ɛ la ciötdä. Cua la kɛ nɛr wur. Gua̱a̱th cia jɔw mɔ cia jɛ liŋ gua̱a̱th mɔ mi ca lat ɛ di̱t kiɛɛl dɔri kä Paramount Chief. Mi lat kɛn gua̱a̱th mi ŋäc kɔn ɛn ko̱r ëëdan ci tuɔɔk Laŋkɛn rɛy ko̱r ëëdan cɛ tekɛ ri bɛc bɛc ti ca lat, right? Kɛn di bɛc bɛc ti tɔ̱ ɛn ko̱r ëëdan ci tuɔɔk dee la ko̱r kam kumɛ kɛnɛ kumɛ dɔ̱diɛn la kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Kɛ nɛy tin kɔn in ca rit in mat kumɛ Salva Kiir Mayardit. In a state mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ ci puɔ̱nydiɛn kɛn ŋuɛ̈n in kɔn in ca rit in kulɛ mat kui̱c mi ci jiɛɛn kɛn ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ pɛc. Ɛnɔ. Jɛn kuak la jiök nɔ nɛnɛ. Mi cia nhɔk nɔ bia ja̱a̱ŋ bia kɛ support guayɛ. Ɛn i̱ banɛ wee thi̱n ɛnɔnɔ. Ko ci raan cɛ go̱r ɔ derɛ cuɔ̱ŋ kɛ do̱rɛ. Ko dee raan wä kä ɣöö bɛ wä go̱r ɔ bɛ ɣɔk bɛ kɛ pɛc. Kɛ nɔk tɔ̱tɔ̱ cikɛ ɣɔk te dee yɛn kɛ pɛc ko yɛn kɛ yɛn nuäärɛ. Mi cɛ kuëë ko yɛn kɛ yɛn iti mɔ ci cuɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn a kua̱c jɛn nɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛnɛ jɛ. So canɛ guic ɛnɛnɛ. Ala rɛy wi̱c kä Laŋkɛn kiɛ kä Jɔŋley State ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn nɛnɛ ci kumɛ. Cɛ ti diaal in kɔn in kuth in weri kɛ cɛ kɛ la̱t cikɛ thuɔ̱k cɛ ro̱ŋ cɛ cop guäthdɛ. Kɔn Salva Kiir Mayardit mëë go̱o̱rɛ jɛn ɔ kɛ Nuɛri bi nyieny kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ Nuɛri kɔn tin tekɛ lɔc mi kɔ̱i kiɛ lɔc mi dɔ̱ŋ lɔc cuäärä kiɛ lɔc mi mɔ ci kɛn dee cuɔ̱ŋ ni kɛn kɛl cɛ jek. Cɛ jek ɛn ɣöö tëë ni ti nhɔak kɛ yio̱w ni ti mɔ ti ba use ɛ kɛn. Ba moc kɛ yio̱w bikɛ naath bi kɛn kɛ kulɛ nɛk. So nɔmɔni ɛ mi ca la dee ŋa, ɛ mi ca la Salva Kiir Mayardit. Right now ja̱a̱ŋ bit kɛ bit yɛ rɛy wi̱c ki Juba. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ Nuɛri ku nyieny kä rɔ̱diɛn, Nuɛri näk rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. So mi gi̱c kɔn ɛmɛ ɛ plan mi ca riɛl kä already. Ɛ nyɔk kɛn Nuɛri politician kɔ̱kiɛn tin ca na kuɔth ka thi̱n ka kä Juba bä. Bit kɛn kun Nuɛri rɔ̱diɛn lɛ näk kärɔ. Ma kɛn Nuɛri ni wä kɛn kɛ ji̱ SPLA-IO. Ɛ cäŋ ji̱ SPLA-IO ŋuɛ̈n dee raan dee rɛ cuɔ̱ŋ la Nuɛr. So mi ca wä kumɛ, kumɛ cuŋɛ la ja̱ŋ. Already kɛ ta̱a̱ dan lat jɛ kɛ jɛ. Kumɛ cuŋɛ la ja̱ŋ, so kui̱c mɔ Nuɛri bä dee kɛ cuɔ̱ŋ la ŋu, ala nɛy ti kɔn dee la ji̱ SPLA-IO. Ɛ mɛn mi cik ben kä sense kɛ ci kɛn ɛ ŋi̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö di nɛy diaal pär na rɛy wi̱c kä South Sudan. So thil ram mi mɔ mi dee tek. So mi cɛ wee kä ɣöö nɛnɛ ba Nuɛri ba kɛ nyuak. Okay, Nuɛri ŋäc kɛn ko̱r, ci kɛn ko̱r, ci kɛn ɛ kui̱c. Duundɛ ɣöö Nuɛri ti kɛ lɔc kɔ̱c. La go̱o̱r kɛn ɣöö ti diaal ba kɛ lat kɛ ŋu, kɛ ruac. Bɛ Salva Kiir Mayardit mɛ gui̱cɛ, ɛ jɛn mɛ nɛy diaal bɛ kɛ control kɛ power dan ti kɛ jɛ kɛ jɛn to ɛ tëë kɛ 64 tribe ti kɛl kɛ jɛ. Kɛ 64 tribe ŋua jɛn bäkɛl ŋuandiɛn ɛmɔ kɛ Nuɛr ɛn kɔn ɛn ci wee kui̱dɛ. Nyɛn kua na lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱n ni nɔŋ nɔ bi cu län Salva Kiir Mayardit kä kɛ ja̱ŋ kä näk ɛ Nuɛr kɔn wälɛ target kɛ duɔ̱m cia jɛn. Okay. Ɛn thil riɛk bi Nuɛr ba rin gaŋ. But ɛ kɛn ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ɣɔ̱k dee kɛ pec kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k ca kɛ pec mi mɔ ci te rɛy ko̱o̱r. Ci mi cia liŋ gua̱th ɛmɛ Paramount Chief lat kɛn ɣöö nɛnɛ. Mëë dan ala kɔn ci kɔn ti ko̱o̱r, ci kɔn ti ko̱o̱r kam SPLA-IO, ci kä ci kɔn ti ko̱o̱r kam SSPDF. Right? A lo̱k kɔn kɛ kɔn Nuɛr. Okay, mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci SPLA-IO kɛnɛ SSPDF cikɛ nyieny. Mɛn dee tuɔɔk jɛn ɛ. Cia dee jiɛn a bia ɣɔk bia kɔ naŋ. Cia dee jiɛn a bia ɣɔk bia kɔ pec. Banɛ mɔ kɛɛliw completely ca jɛ lɛl aŋa, ca jɛ lo̱k, ɛ kɛn itin kɔn tin kui̱c mi cik wee wä kɛn ɣɔk wä kɛn kɛ pec ni gua̱th daanɔ tëëk thi̱n. Kä ca lat kɛn mi ca dee ni woc ba dee ni ba kä juc cɛ thuɔ̱k. But ci na bi wee kä ɣɔk. Mi ci wä kä yaŋ kä Nuɛr ŋäc yɛn mi la tuɔɔk thi̱n. So ɛ jɛn kua warning kualɛ ka̱m kä mɔni. So nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ mëë ca lat kɛ kui̱ Laŋkɛn gua̱th ëë ca ɣɔk ca ɣä pec thi̱n. Ti la ɣɔk civilian ni ti mɔ cia ɣɔk dee ni. Of course ɛn Nuer White Army mi mat kɛ riɛn ko̱r gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. But ci kɛn dee wee dee kɛ ɣɔk nɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɔ pec. But right now ci kɛn wee wä kɛ ɣɔk wä kɛn kɛ pec, we mean that you guys know what will happen, the outcome of this. So ɛ jɛn ɛn daanɛ tuɔk ni mɔ kɛ jɛn daanɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl. Cɛ ri mi cia liŋ gua̱th mɛ bia tekɛ mal bä pay.